Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál, deputada bankada PLP, Maria Angelina Lopes Sarmento hateten, objetivu husi vizita ne'ebé nia hala'o to'o hetan asidente la'ós lori família atu bá pasiar, maibé atu bá rona aspirasaun povu sira iha baze. Kuandu akontese dezastre ne'e, ami hanesan polítiku, hanesan ukun-na'in, ami prontu. Mezmu ke mate mós ami prontu. Maibé ami kompromisu hanesan ema polítiku. Ami hetan kanek, ami hetan sofrimentu, ne'e tanba ami mós hakarak hatudu ba povu dehan ami hadomi imi maske imi estrada aat, maske kareta ne'e la, dalan ne'e la posivel atu ami asesu, mas ami-nia obrigasaun polítiku atu bá to'o iha ne'ebá dehan. Tan konsekuénsia, ami bele monu dezastre, ami tenke simu. Tanba ne'e asume kargu polítiku ne'ebé povu depozita konfiansa mai ami i Partidu Libertasaun Popular responsabiliza perante 60 e tal mil votus ne'ebé fó mai ami hodi hetan kadeira ualu, ami obrigasaun atu lori fali besik ami-nia an ba.